Suratul Maidah itu surat Maidah, Madaniyatun wa suruna wa sintani wa salatu ayat. Jadi ini mulai surat Maidah, surat sing kaitane Madaniyah. Di secara umum ya Nabi teng Madinah ini kula tak cerita, Nabi teng Madinah itu komunitasnya ahli kitab. Jadi tiang-tiang pinter. Jadi tiang Mekah itu tiang preman. Jadi nak gedeng ya nutuk ngusir mergo preman ora terpelajar. Bangsa Mekah itu ummiyin. Jadi nak gedeng ya nutuk preman ngusir. Mane Nabi teng Mekah ketika orang Mekah gedeng ya ngusir. Tapi ketika Nabi teng Madinah, ini ku Nabi ketika umur 53. Nabi teng Mekah 13 tahun. Ketika teng Madinah komunitas Nabi ahli kitab. Ini tiang Yahudi, tiang Nas. Dan ini pun ilmiah. Jadi nak debat, nak gedeng buatan kok ngusir buatan. Tapi debat cara apa ilmu? Karena ada ayat-ayat Madaniyah. Itu temanya pun ilmiah. Kayak mata anak Ibrahimu Yahudi wala Nasrani itu pun ayat-ayat Madaniyah. Itu ahli kitab pinter-pinter. Jadi mau termasuk Nabi nanti ditanggapi. Mat, terus nak mati sama mati siapa? Nabi kan lugu. Ya Allah. Alah kamu sing paten Allah langsung malah haram sing liwat tangane manusa sing berumuran dosa malah alah agama oh terjal mengenai sampai ana ayat wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan sayatinal insi wal jinni yuhi ba'dhum la ba'din zuhrufal qawli setiap nabi dhe musuh saka wong terpelajar sing saling iso membujuk secara kauli cara saiki silat 3. Nabi kan wonten hukum nasah mansur. Teng Quran wonten hukum nasah. Jadi kan hukum haram jadi halal jadi mubah. Jadi Yahudi mat agama model ra jendah plinkan. Jadi nasah mansur nak tarif nasah mansur nak cara Islam kan satu hukum yang dirubah karena kemaslahatan. Nah Yahudi ora. Satu hukum yang lahir karena tidak konsisten, plin-plan. Jadi diwalek ngono iki. Lalu saking mikir Yahudi, jadi Nabi di Medina itu komunitasnya Yahudi cerdas. Mungkin, pinter-pinter. Mana ada ayat-ayat Madaniyah, ini umpon temanya ini. Kalau bolak-balik cerita, ini kita hadis sohail. Nabi ngendikan, saking tauhidnya Nabi ngendikan, la adwa wala tiarota wala fakota wala hamat. Orang-orang penyakit menular. Orang Yahudi kan pinter-pinter, sing ahli medis zaman ini pun kata. Ini orang onto gudikan. Jupuk unta sing waras ditakok pinggire unta gudi. Akhirnya kan ada gudi kan. Semua nang Yahudi. Wah Muhammad keliru. Nabi ora mutu. Iki mak nyatane iki ketularan. Jaremu ora ana penyakit menular. Untungnya Nabi patona, mulane sifate Nabi sidik amanah tablet Nabi ya. Iya tak akoni, sing iki ketularan iki, sing iki ketularan sapa? Yang pertama gudikan. Jadi mulane mau jadi kiai aja telmi. Dadi Nabi di depan umum menyen kepengin ngisi-ngisino Kanjeng Nabi. Mak, iki jarimu ora ana penyakit menular. Iki ketularan, iki kan waras. Dakok ngene iki saya ketularan gudikan. Dari Nabi Fama dari bul awal ya tak akoni ketularan. Sing nulari iki sapa? Yang pertama gudikan. Nulari sapa? Menengah. Wah, jadi cerita-cerita perdebatannya Kanjeng Nabi wong Yahudi nu serem-serem tengene putih Medina. Mulai sing kaitane intelektual kan. Kan cara Umar itu baca. Umar ketuan. Umar mereka mesti kalah sebel. Dan Sayyidina Ali itu kan enggak pernah ya. Sayyidina Ali jarene babul ilmi. Ini kok kalah mungkin. Nanti Li dia sikile mangkat sitok. Jadi angkat Sayyidina Ali. Sitok nangkat. Ya iso. Lah ngono. Balamu nyampe sampe erot. Mungkin Nabi munggah tengah langit. Maksudnya gak mungkin, sehingga diangkat loro. Kalau balamu nyampe sampe tauhid hukum maksudnya Nabi mau. Jadi kan itu jadi maksud wakadai dikasih analikuli nabiin aduan saya tinal insi wal jinni yuhi ba'dhum la ba'din zukhrufal qawli napa. Mereka saling menginformasikan ngekei wahyu Zuhrufal qauli omongan sing diwolak-walik cara saiki silat. Ini tiang-tiang misalnya nasa manso itu perubahan hukum yang karena kondisional. Kita kan apik nah ditarifi perubahan hukum yang karena kondisi. Tapi tarung Yahudi itu pelin-pelan. Delok le Muhammad ini haram ini halal. Delok le Muhammad. Dhisik lan kiblat teng Baitul Maqdis pindah nang Mekah. Terus bae pindah.
kangen keluargane. Lah Yahudi bareng Nabi kejadian teng Mekah dari kangen keluargane. Mulane pangeran duka saya kulo subha mawallahum anqiblatimu lati kanu. Lah pangeran wis ngerti nak pikiran Yahudi itu kan ngerep. Mulane pangeran duka ora kok bela Mekah. Qulillahi masri wal maghrib padhem ngetan nek ngulon sing ngalor ngidul saya nama tuwalu fasamawat wa mergo pangeran kakuati cara diterangno Mekah iki pikiran Yahudi dengan Mekah daerah Muhammad mesti wae Mekah Muhammad pangeran udah jawab pinter ora urusan Mekah saya nama tuwalu fasamawat Muhammad madhep di wae ora ana aku dari mergo nak bela Mekah mesti kesane bela keluarga surat Maidah ini termasuk surat Madaniyah. Jadi pun temane mun ruwet. Pokoke anggere surat-surat Madaniyah niku temane mun apa? Pun ruwet. Nggih, kok tema-tema sing berangkat saka perdebatan-perdebatane Nabi ambek tiyang Yahudi ambek tiyang Nasrani. Nggih, ya termasuk ngene iku, misale Nabi Isa, cara Yahudi itu anak zina. Nak cara wong Kristen niku ruh. Nabi tidak debat. Dari Nabi inna masalah Isa inda wa kama salina apa? Ada wong jare mokal mas, Isa mesti anak zina kan mokal wong anak kok tambah bapak, mesti hasil selingkuhan. Jare Nabi diwari pangeran, nak Isa iku mokal trimo ora ana bapak, Adam yo mokal tambah bapak sama mbok. Iki jenenge patona. Inna masalah Isa inda wa kama sali. Jadi pun wong anggere ayat Madaniyah mesti wonten masalah-masalah ilmiah. Nah, ayat Mekah mboten. Godheng nutuk musir koyo Mekah preman. Suwan. Paham ya? Jadi ku ngetokno nak ayat-ayat Madaniyah itu mencerdas. Jadi perdebatannya kabeh wae nama masalah Isa inda wa kama sali ada pola kaum turab itu mergo Yahudi mat Isa itu gak pantas barang Nabi. Ini anak jadak. Anak nambah bapak mukhal. Terus dari Nabi nak kue darani Isa mukhal, Adam luwih mukhal. Mukhal Isa mau kira tambah bapak, lan mukhal Adam tambah bapak tambah napa? Semua tentang masalah-masalah hukum gimana? Masalah-masalah hukum niku kan jadi wow, Nabi niku pertama teng Madinah. Niku penting ya sejarah. Madhep teng Baitul Maqdis 16 bulan. Badhe niku dipindah teng Mekah. Dari Yahudi. Nabi niku Muhammad niku mergo kangen keluarga. Bareng ngoten sahabat itu sebagian sampai murtad. Sehingga ketika ada Fatih Mekah itu kalau cerita sejarah. Nabi ketika ada Fatih Mekah kan yang Mekah mentunduk jantung. Nabi kita nyaman teng Mekah ning kampung halaman. Sampai sahabat Ansor ngendikan amar rajul fa'adrokat durok fatun fi ahli. Wa fatun fi asyirati. Sahabat kan kayak santri ya. Jadi oleh ini ora kok Nabi amar rajul. Jenenge wong mesti kangen keluargane, kangen kampung halaman. Sahabat Ansor mulai ragu. Jangan-jangan Nabi luwih kerasane Mekah timbang teng Madinah. Mergo saiki penduduk Mekah wis doe kerja. Nabi duka. Sampai ngendikan al-mahya mahyakum wal mamat mamatukum. Aku urip mbok ewangi kowe. Kok penduduk Mekah rapote kan ngusirna. Aku mati ya mbek kowe. Akhirnya Nabi balik teng Madinah. Akhirnya Nabi kapundhut teng Madinah, mboten kapundhut teng Mekah. Mergo umpama Nabi kok kapundhut teng Mekah, kita bener wong Yahudi. Yo Muhammad pas raya nak nang Madinah, pas nak baliknya nang Mekah. Sampai ngono. Berarti Yahudi pakai muter. Yang zaman Nabi Yusuf nu ora SM, cara sejarah SM sebelum Madinah ngakali sisa. Senajan to akhirnya kalah mbek pangeran. Jadi bajune Nabi Yusuf dilumuri darah serigala. Delok nek Pak. Yusuf mu tak jak dolanan, sebeli dipangan serigala. Ini berlumuran darah wajah wala komisi bidamin. Katanya mulai dhisik zaman SM. Kita sak usih SM kita lahir 2000 sing lugu akeh kaya Ruhin. Kaya Mustafa. Zaman Nabi Yusuf wong Yahudi awaladi Yakub ra. Nenek moyang Yahudi ra anak-anak Nabi Yakub. Ya niku dulure Nabi Yusuf. Wis pinter ngakali, nggih mboten. Yusuf tak jak dolanan, Pak. Niatku ya apik, pangan serigala iki berdarah kabeh getahe. Jadi mesti sore kaya sadek mulai gawa bajune Nabi Yusuf. Lah jebule ya mau lali nyuwek. Bapake cerdas, bapake wis cerdas. Lah nek dipan serigala kok bine gak suwe. Lali gak nyuwek. Ya kasus bener. Artinya sak cerdas-cerdas wong iso keliru. Lali gak nyuwek. Mulane wajah ala komisi bidamin
Lah dijawab Nabi aku qala bal sawalat lakum anfusukum amro. Kowe ku gawe-gawe. Mergo bareng Nabi aku kok gak tuwek. Tapi intine apa? Betapa wong Yahudi mulai dhisik wis rekayasa. Ora kok lugu cerita dipangan serigala mboten nggo kelambi tidak ida. Jadi wis ana rekayasa. Bismillahirrahmanirrahim. Ini kan lagi Islam Yahudi nyerang Lebanon. Ya alladzina amanu eling-eling wong sing iman aufu. Nuhoni ya sira kabeh ubi diklan pira-pira akad ayat ubi pira-pira akad al-mu'akkad dadi kang dibukono ugi dadi Allah dikang benakum antane ira kabeh benapa antaran Allah wa nabi lan manusa. Uslatin halana lakum ubi sira kabeh apa bahimat lan apa raja kaya. Jadi kudu balik sejarah. Raja kaya iku halal kan. Iki balik ke sejarah. Ini bolak-balik niki niku cerita wong Yahudi. Paham kan yo? Iki ngaji kelas ngalim. Sakjane kan hukum ini kan sederhana. Lho nggih, unta dihalalno, sapi dihalalno, bahimatul an'am di sini sapi unta. Nak zaman riyen ini peristiwa besar. Mergo wong Yahudi iku ndewakno sapi. Paham ya? Kados tiyang India sakniki. Jadi riyen sapi dihalalno peristiwa besar. Mergo tahu dimitosno, dikultusno macam-macam. Dan saat ini kan umat Islam wis kuat. Hebatnya apa? Berita nak sapi dihalalno. Ora riyen peristiwa besar tenan, keberanian ngalalno apa? Sapi, ngono lho paham ya. Jadi ini balik ke sejarah. Mergo wong Yahudi niku zaman niku nemen oleh mitosno sapi. Mulan Musa Samiri ku pinter. Yahudi kan ngutusno sapi, dia patung rupa sapi. Mergo wong Yahudi sedurunge wis ngakralno. Lah ketika sapi dihalalno peristiwa besar, baik disembelih. Jadi kaya kowe ngalalno kebo Kiai Slamet ning Solo, nyamuki wong akeh kan. Nah cara santri kene kan biasa, kebo sira halal, tapi sampean wani ngalalno kebo Kiai Slamet. Nyebleh. Wong nganti sakniki teng Kudus mawon sik wakas sing gak wani nyebleh kebo. Iki Mas Heru ya. Nanti saiki Kudus gak daerah wong kek, cara wani nyebleh kebo. Artinya apa? Ukhilat lakum bahimatul an'am itu zaman itu peristiwa besar. Paham. Jadi butuh keterangan, butuh kelas ngalim terang. Apa biasa, anggap biasa. Itu biasa zaman itu peristiwa apa? Besar perubahan dia. Ayat Ibril dikse unta wal bakar dan wedhus wal namelan. Wal bakar lan satu wal namelan. Aklan kelan mangan saga kabin saude itu sebelah. Ilama kecuali perkara ibakan din waca pemalikum ngatas sira kabeh kota ilmu ngaram. Fi hurrimat alaikum baitatu min hurrimat alaikum baitatu wa kamu lahu sira mau hilal bil wa. Fal itu tak mongko sisa mongko Wa Islam nang upaya penentono bisnis sak mutasikan mutasil. Wa tahrimu te keharaman lima krono perkara arodo kang anyar teka apa mamnal mati sang mati wa nahlan padane mati. Wa ramukhil soidi khale ora kok ngalalno beduruan. Wa antum khali bisira tapi hurumun iku lagi ihram. Muhrimun ati lagi ihram kabeh. Jadi meskipun raja kaya iku halal, asal kowe gak sedang ihram. Wa nusibalan dinasobna apa wiru lafad wiru ala hal ing atas hal min domire lakum sang domire lakum. Inna wa ta'ala Allah yahkumu hukum sapa Allah main perkara yuri kang salah sapa Allah. Mina tahlil sanging alal wa wiri lan kane tahlil. Lak tirad ora ana sing nentang mujud. Lak tirad ini kirang alih. Lak tirad ora ana sing nentang mujud alih atas Allah. Ya alladzina amanu ileng wong sing iman la tusiba sing alal sira kabeh syaira wa insi arti-arti Allah jabu syaira. Ma'ali madinihi tegese si arti-arti agama Allah bisa lan guru fikram ing dalam saat itu. Wala sarul haramalan ojo ngalalno ing wulan haram ditawi lan perang sing dalam saat haram. Wala hadiah lan ora ing hadiah emat isi perkara ujian kang dinhadiah apa mail haram lan tanah haram. Minana ami sange raja kaya kita arji lan ganggu lagu maring hadi. Walal kola igalan ora ojo ngalalno ing kola jam ukiladat. Waya te kola iku ma perkara karena kang ana apa mayu kola den tuntun apa bihimam sajaril haram sang tanah-tanah haram. Yuk mana sebutin amanah apa malikul lagi. Pala tata arami mongko jumlah bisra kabeh lah maring ikilah kabeh wau. Akola itu alal asal dia. Wala aminal betal haram lan ojo sampai ganggu wong sing menuju betal haram di antuko itu. Di wong sing mlebu masjid haram ojo mbok ganggu. Yap taguna kang golek sapa lagi nafatan ing keutamaan. Mirabbi hanya pengiran lagi nabi tijarah di pelan dagangan. Dari pelanan lan golek itu. Ini sange Allah dikasih pelan nejo betal haram. Tidak mihim kelawan yang kane wong akal pasti tinggal rusak. Wa ada itu mansukun jenazah di ayat lan ayat baru. Masuk pelan-pelan itu.
Wala hal itu nalikane ngalalo sira kabeh nalikane wis takal sira kabeh menak ihram sang ihram. Pas kau muka buru sira kabeh amru ibahate. Wala jrimalan no ngalang-alang kum sira kabeh ya dikon ngalang-alang kum sira kabeh. Apa sanaan hukum? Ojo sampai kue dialang-alangi krana gedeng sebuah kaum an sabdukum ento ngalang-alangi sapa ngakeh sing sira kabeh ane Masjidil Haram sange Masjidil Haram. Antak tadi yang liwati badhe sira kabeh alih ing atase kaum sikot lan mateni wiri lan liyane kota. Jadi ojo sampai karena mereka pernah menghalangi kamu dari Masjid Haram terus kue membabi buta mbok wales. Dan itu ketika Fathu Mekah niku sahabat kan kata senyarano Nabi bantai mawon. Iki mriyine tukang usir jenengan. Nate musir jenengan, nate kepen mateni jenengan. Sani sampeyan jenengan menang nggih diwales dipate. Jadi wala jrimanakum sana'anu qaumin an saddukum alil Masjidil Haram anta jangan sampai kebencian yang karena kamu diusir sama Masjid Haram. Ini saat Nabi diusir kan Mekah, ojo sampai ndadekno Nabi liwat ibadah. Itu akhirnya Fathu Mekah mboten lewat perang tapi lewat Amin. Wa ta'ala saling nulung sira kabeh alal birri ngatasi kaapian. Di zaman itu kata sahabat sing nyarano Nabi kon bantai. Keriyen penduduk Mekah sangat ingin membunuh Nabi. Usia Nabi menang kepinginnya kata sahabat mantan-mantan macan tampil mesti urune napa. Mesti usule dipateni mawon Nabi. Dapat. Wa ta'ala lan saling nolong sira kabeh alal birri ngatasi kaapian iki mati nglakoni perkara umur kang den benda sira kabeh dilan wa takwa lan takwa. Dikar kima kelan tinggal perkara nuju kang ketika sira kabeh anu saking. Jadi saling nolong, saling gendenan. Wala ta'awanu lan saling nolong sira kabeh fi hatu isyata'in fil asli. Ala ismi ngatasi fi'il ma'ati tikse ma'at wal udwan. Ngani ngoyo. Ai ta'ati tikse ngani ngoyo kudu dilak ing dalem batas-batas. Iki mau ngaji, kalau nu ngaji namun tinggalin besok terus ngaji. Kalau nak malam Rebu nu apa? Nanti kalau ngaji ini berarti lami. Misalnya keluar jenengan gak ada keluarga, tak boleh ngomong. Gue gampang mau. Tapi kalau nak ngaji tenanan, kalau nak ngaji tafsir kagak sholat. Artinya kalau pikir tenan. Dan ini jenengan saat ini dipikir, saling menolong dalam kebaikan dan jangan saling nolong menggoli dosa. Ini bukan karena saya PKS atau PKB atau P3. Ini wonten masalahnya. Ketika pada level dunia modern ada undang-undang, misalnya kebebasan itu dilindungi oleh konstitusi, kebebasan berpendapat, kebebasan perilaku. Apa itu termasuk menolong alal ismi wal udwan? Karena ketika kebebasan dijamin konstitusi dan kita tahu kecenderungan orang itu kebebasan, berarti nanti maksiat ya dilindungi. Mengenai kalau bolak-balik matur, kalau sering ya kalau mulai Mas Darwi sampai Mas Romanto sampai sinten mawon sinten sing kula ngaji. Iki nek era modern ya kan. Nek era modern itu kan sesuatu sudah dibakukan lewat konstitusi atau undang-undang. Karena kita tidak mungkin ngalami dakwah kok zaman Nabi. Misalnya atas nama kamu DPR dan atas nama tekanan internasional atau komunitas intelektual. Di mana ciri utama intelektual itu kan menganggap orang lain itu punya privilege. Ada undang-undang tentang bahwa kebebasan individu baik secara perilaku, ekspresi atau apa dilindungi undang-undang. Padahal kamu tahu efek dari dilindungi itu kebebasan orang kecenderungannya kan maksiat. Apa itu termasuk wa ta'awanu alal ismi wal udwan menolong dosa. Kita soal ini Mas Darwi. Kamu DPR PKB atau P3. Latar belakangnya sama. Ketika sebuah pemerintahan memutuskan daerah operasi militer. Dan itu keputusan pemerintah Anda itu setuju. Apa kamu termasuk yaktul mukminan? Karena yang di DOM Aceh itu notabene negara Islam. Ini kalau PR kan. Jadi masalah-masalah yang jadi keputusan hukum itu ketika dimodernkan. Itu kita ngalami masalah-masalah kayak itu. Atas nama negara karena dianggap kriminal subversi keluar dari NKRI dan sebagainya ada harus diserang. Kamu atas nama NKRI kan setuju. Tapi padahal kamu tahu objeknya itu uang Islam juga gitu. Apa mlebu amayatul mukminan gitu. Kamu mengesahkan undang-undang konstitusi orang bebas bahwa kebebasan beragama itu dilindungi negara. Padahal kira kebebasan itu Kristen. Maksudnya pikirannya santri kan tetap ingin uang Islam kabeh. Utawa sing maksiat tetap maksiat. Pikirannya santri kan uang ra maksiat. Apa termasuk itu? Itu mulai Sayyid Muhammad sampai Kiai Wali, kalau ditanya gitu mesti sukut.
Karena dakwah diniyah itu sudah diambil alih oleh undang-undang. Mesti ngatakan dong Mas Pur ya. Dulu Said Muhammad itu masih hidup saat Arab Saudi memutuskan mengizinkan bandara ini didamel Amerika Serikat nyerang Irak. Said Muhammad ditanya oleh santri, apa yang dengan lakukan ketika pemerintahan Arab ternyata ngesahkan itu, membolehkan itu. Said Muhammad bersyukur. Syukurnya yang ngoten itu. Di satu sisi membiarkan itu merasa dosa, menentang istilah subversif. Karena kalau sudah diputuskan atau dilindungi undang-undang, sing nglawan itu subversif. Orang kok negara syariat Islam, istilahnya subversif. Jadi nanti ketika APP itu disahkan atau ditolak, terus akhirnya yang dilindungi itu kebebasan pribadi, itu akhirnya kue tentang pornografi, tentang playboy itu jenenge subversif. Mereka tentang undang-undang. Orang kok istilah nahi mungkar. Jadi nanti itu ada era sungguh serupa. Atau orang santri kan keberatan. Tapi itu ditangkap niatnya apik nahi mungkar. Tapi cara pikirannya undang-undang itu kan kriminal. Bukan nuduke main bom. Mane akhirnya sing menang sebenarnya wong Yahudi. Kok ngeten ya, sampean pikir. Iki niklap mesum. Ditutuki ya mbek Rogen mbek Mustafa. Acara Rogen mbek Mustafa nggon maksiat kudu ditutuki jenenge nahi mungkar. Nak cara fikih neh, iki omahe wong. Ora duwe kok malah nutuki. Mulane ana kiai diwolak-walik. Sing bener hukume nutuki omahe wong apa nutuki maksiat. Terus omahe wong ora oleh. Iki waktu gale santri nakal, ndelok wong ayu. Kok sok maksiat. Jare tafakkaru fi khalqillah. Aku mikir. Dadi hukum nak wis kena ngoten ruwet. Padahal iku sih. Niku mulane wonten tiyang dadi DPR nangis. Tak takoki, kenapa kamu nangis gini? Saya tidak sampai hati. Kalau keputusan negara itu misalnya mendom Aceh. Era operasi lepas dari masalah politik Islam sendiri hanya dipakai nama di Aceh dan sebagainya. Pikiran pertama seorang Muslim kan harus sampai mateni oleh Islam. Sementara mateni disahkan oleh keputusan negara. Hukum saya gedong. Ya sama. Kita ini ngerti masalah inadina indahul Islam. Kebebasan agama dijamin konstitusi. Kita tahu kalau maksiat itu tidak boleh. Tapi nanti kebebasan seseorang boleh. Mana wong kiai ini semua anti besar berlebihan, mereka jerok-jeroknya sing model ini itu. Nah, sing ngomong sing progresif, sing roh Jakarta yang berlebihan dia loh. Mereka kalau undang-undang APP itu disahkan, sing untung polisi. Semakin banyak undang-undang, sing untung kan polisi. Mereka semakin banyak kriminal, yang megang bola polisi kan karek ngemel itu. Wong radio sim iso di. Semakin banyak undang-undang, sing untung kan polisi kan. Karena nanti wong blodor itu kriminal. Kriminal dendane urusannya di polisi. Jadi orang-orang yang progresif loh itu kan semakin banyak undang-undang sing untung apa? Polisi. Cara itu macam-macam cara. Mulai tim STNK dan sebagainya. Akhirnya apa? Kubune saiki donya mesti sekuler. Artinya kubune ngaten, sing progresif. Darani kiai sing mesti ini masih banyak yang lugu yang soleh demi gak maksiat. Aku terbelakang, ora masalah. Kan sakit tuh. Kini demi hukum tenan terus istilahnya terbelah. Apa masalah ini hukumi yang begitu kuning. Pasal dunia wis ruwet. Akhirnya apa istilah iki ora demi hukum tapi karena bodoh. Repot kan nak mun ngoten. Padahal masih banyak yang lugu larinya ndak karena bodoh ya pancen kepengen tenan. Ning dunia ora nang blodor sak kepengen tenan kan kesehatan. Akhirnya apa masalah itu menjadi masalah iki bodoh beras. Kan kalau bolak-balik matur, pada akhirnya orang itu sekuler. Masalah yang mesti ini dikawal hukum, wah akhirnya jadi masalah roh berar. Jadi nanti itu begitu, misalnya kiai yang vulgar atau kiai yang pro gubernur, pro bupati, sementara cara lahir PDI atau partai, dianggap itu terpelajar. Beliau kan tahu masalah persisnya. Beliau yang berteman itu kan orang adoran. Padahal orang itu kadang lugu, mau menyayangkan dia kok para kumarok, subhat. Sing lugu loh maksudnya orang yang kulit. Tapi nggak masalah, iki terbelakang garawan, iki roal. Kiai Memon nanti juga. Saya itu paling mengenang Kiai Memon juga mau sitok paling tak kenal. Dan itu akan saya pakai sampai mati. Kurang, sebab wong sebenarnya rata-rata ahli benar. Mereka
kiai di kelas-kelas. Dia memang kan wong lugu. Lah mboten tara sebuti, misale kados Gus Dur kiai nasional. Dia memang kiai nasional, Adim nasional, Zainuddin nasional. Padahal temanya agama, kalau balik ini temanya agama. Mustafa kiai diso, Rukin kiai diso. Hukum mesti didu. Oke kiai cilik ropo, ngono sing gede ngono. Jadi ora masalah bener salah. Adu gede mek cilik. Akhirnya hukum mesti tergeser. Dari kita ingin mencari kebenaran atas nama agama, mau kegeser gede mek cilik. Wes ngono jare Kiai Memun, wes ngono disekup-sekupno mulai kiai desa, kiai kecamatan, kiai kabupaten, kiai provinsi, kiai pusat. Dadi kok ngitungnya ora kok Mustafa itu soleh itu didengar omongan agama ora. Kiai desa. Ora pati roh. Ari didengar kiai level kecamatan, kiai kecamatan kalah kiai kabupaten. Dan itu kan kalah ora urusan bener-beneran. Pokoke anggere sing tambah level dhuwur dianggap luwih roh masalah. Paham ya? Jadi hukum mesti bergeser, mesti sekuler. Pada akhirnya nanti ukurannya gitu. Lah nanti dalam dunia ilmiah gitu. Misalnya Rukin ngaji tafsir mau jalalan bebas. Sing sitok ngaji tafsir S1, S2, S3. Ngomong keliru aja. Dia lebih terbelajar. S2. Mau fikih ngoten. Fikih kita kan fikih fakta, fikih takrib. Kono ngritisi takrib, kowe kelas sing ngimani takrib kene ngritisi yo. Salangane salah kelas. Padahal ngritisi. Jadi repot. Paham gitu. Jadi padahal kita seyakin-yakinnya kalau masalah agama ya tetap aku mindawain apa? Agama siapa yang saat ngomong itu paling takwanya demi ilah, itu yang paling benar. Ya misalnya lawan ngeten nggih, ndak harus nentang APP. Misalnya ngeten. Aku setuju undang-undang APP. Mancen wong blodor tenan ya mari ganggu tenan. Kene sing kiai kegodoh. Wis ini jujur. Apa meneh ora kiai. Lah sing bela. Aja ngono. Ngono kadang blodore ora kono nantang Islam. Yen bapak mboke ya blodor. Komunitas ya blodor. Ora mesti nyaten nantang Islam. Roe carane urip ya ngene iku. Roe carane urip ya napa? Kan iso wae, seorang kiai tidak setuju APB itu tidak harus karena benci agama, karena murni sadar itu proses. Ya tetap kapan-kapan dikandani. Tapi dia belajar tak mesti identik melawan hukum Islam. Ya kalau sakit bayang, umpama jenengan ditakdir orang lahir ning komunitas Wonokromo, lahir ning daerah yang memang adat istiadat pakaian yang ngoten atau belajar. Kalau nanti teng Bandung setengah tahun, tenggene kiai desa. Niku anake wedok nggih wis perawan ayo. Nggih biasa kadang cekak. Mriku njen agar wong kadang cekak nggih biasa. Kulo tangkel lebih. Lah jenengan ana mriki niku nak boten kadang cekak iku lucu. Jarane gudi. Apa repot. Nutupi aurat tenan ditafsiri napa? Ditutupi kalau artinya apa? Ada masalah yang begitu. Pulau di konco santri. Ini kita nyata dalam. Sa Jakarta modok sarang. Ya modok pacaran. Modok sarang kan pacaran ditakdir teman tuh. Tak kok ini kita santri pacaran. Orang di Jakarta orang di pacaran dikira enggak laku. Jadi santri lah yang pacaran. Kalau di sana orang enggak pacaran ya dikira enggak laku. Repot kan? Bukan kita mengharapkan enggak. Memang ada masalah yang tahu-tahu begitu. Wes ngono kita radil, kita khianat. Ora khianat tuh. Nak mahasiswa lanang wedok omongan jare pacaran haram. Nek lanang itu mbek kubu. Tapi nak Rukin kiai atau rumah kiai mung santrine wedok mbok pengurus ora pengurus. Iku ora. Kok istilahnya kiai bina santri. Lalo. Padahal hukum dasar fikih mesti mari haram lanang wedok kumpul. Iya betul hukum dasar asli. Tapi gara-gara pawangan iki soleh ora pacaran. Padahal kepikiran foto. Artinya kita juga sering enggak jujur gitu, kan? Kowe nek ora wong liya lanang wedok kumpul gak mahram, pikiranmu kan terus ora bener. Tapi ketika kowe ngundang santri kan ora mahram. Misalnya sama alasannya fikih, ada masalah tertentu di mana lanang wedok oleh kumpul pas mulang pas apa. Lha iku iso ya pas ngono. Gimana? Jadi nak kayak khusnudon yang apa? Wong liya khusnudon. Aduh. Bahkan orang kiai ditapai ngono ya.
Ya do bingung. Mbah, nek lanang wedok kumpul haram kan ora makrab. Lah nek jenengan sering ditamu kadang nggih rondo, Pak, berkonsultasi napa-napa. Aku beda mulai. Ya sami, Mbak. Lanang wedok sing kumpul teng pasar ku nembe transaksi dagang. Cara fikih ya oleh kan. Kan sing oleh mulan, muamalah gitu. Ora tau nek ngomong pacaran. Saged mon pacaran sesuai ge jenengan nama. Nyata sesuai. Takoni kalau wedok. Nanti hukum sing paham gitu, jadi sampai ora adil. Jadi kalau sudah ada BR ini, ada masalah modern gitu, di mana satu lembaga ini pun mengambil alih hukum hukum. Ya, satu kali kan pihak berwajib. Berapa nahi mungkar yang hilang karena itu sudah dibebankan pihak berwajib. Kalian wonten togel, rugen nutui atau ngocar ngajar itu kriminal. Mereka menghakimi sendiri. Mereka itu tugasnya ibu. Sementara tugas agama enggak mengenal pihak berwajib. Sing roh dipal yubayiru. Sadar agama kan marah minggu-minggu malam. Saya itu gue yubayiru kriminal. Mereka itu tugasnya pihak berwajib. Saya kira takut ibu begitu. Karena pulang mulang teng sarang sing cata mata liang, ketak takut ibu. Terus putih Gus. Dia harus putih. Jadi hukum enggak niki menyangkut jadi undang-undang modern gitu, wonten konstitusi, wonten penugasan masing-masing itu rumpet babi ini apa? Rumpet. Nomor sama, benar. Nahi mungkar yang kriminal, itu jenisnya main hakim apa? Sendiri. Mata kula di sira kabeh Allah yang Allah khofu iku berarti di sira kabeh ing siksane Allah diantu diutan ento atira kabeh Allah inna wa satuna wa satu iku banget siksa iman mari wong kholaf kan nentang sapa man Allah alam